Recently Nagaland te Doctor T.O. Trophy ekdam dangor tournament ekta thakishe. Aru etu laga champion team tu MDFA hoi kena trophy mon te loi jai kena khushi pa laga toh etia tak kiman Instagram sabi, kiman WhatsApp sabi, kote sabi, videos etu la khushi pa la celebration kiba khan bishi dikhi ase. Bishi khushi pai na sai ase. Aro especially etu kuntu MDFA team ase, apni khan ke bi ekdam salute dia ase. Public khan huru bacha para loi kena dangor tak apni khan para khushi ani dia laga etu dikhi kena bishi khushi pai ase. Ekta side te bishi mon dukh bi ase. Sob manu age te bohi kena moi para bishi support kuri ase, moi laga ase, moi ase koina naam kamabole sob manu age te boha sob manu para dikhise. Etu moi khan ekta bhabna kuri sabo lage. Ketia Mon local ground te etu trophy champion team etu ke welcome kuri na program dangor uthaise. Public khan sob gathering hoise. Aro YouTube te kut kut channel te etu la live telecast kuri na aro video khan YouTube ke ena dikha time te bishi khushi para sai thakise. Aro ekta khushi pa laga toh side te construction bi dikhise. Etia toh Mon local ground te bi stadium bonai ase naki koina bhabna kura time te last ke jani paise tate mela ahibole ase. To etia moi khan bacha khan karne khushi pa time te side te ekta story aha nishina ekta mela ahi kena ground etu bona dise. Etu opor te apni khan olop sharing kuri mon jai ase. Hoi, Mon town te ekta local ground ase. Local ground ase, football stadium nohoi. Ki hoile bi tate host kuri kena dikhi ase. Shadi hobi, mela hobi, alag alag ki ki program pura tate host kuri dikhi ase. Etia moi khan bhabna kuribole laga toh, moi khan bacha khan ke eneka, etia toh moi khan laga naam bhal kuri dia ase. Hoile bi moi khan tai khan ke ekta ground bi bhal khelibo karne provide kuri ase na kura nai. Last last time bi kiman bi Mon town te bi trophy host kura time te, etu khali Mon town la ekla kahani nohoi, moi pura Nagaland te thakibo. Etu karne etu example ani dia laga ase. Ground maintenance nai. Ground ke tu ekdam alag facilities tu charibi, alag facilities khan tu charibi, hoile bi ground maintenance bi nai. Aro etu ekta ground thaka tu, etu tu moi khan maintenance kura lab tu, tate shadi bi tate host kuri ase. Etia koa nishina mela bi tate ani ase. Ki ki ground ke construction ki kurina, mati khundi khundi kurina, gari training kura khan, gari driving kura khan bi tate practice kure. Ekta ground tu pura kichar bonai na thake. Tate kheli kena, tate practice kuri kena, Doctor T.O. laga trophy ani ase. Ama baba khan, kokai didi khan, moi khan khushi pabole kotha ase na, na moi khan bhabna kuribole la time hoise. By chance moi khan ground sports facilities khan, ground maintenance khan, etu khan ke saise koise koile toh, etia khali Doctor T.O. ekla nohoi kena, alag alag dangor trophy bi anibole talent toh moi khan la bacha khan ke ase, moi khan la bhai khan ke ase, moi khan dikhise toh. Aro games and sports ase bhabna kure, football ase koina simple bhabna kuri thakise moi khan. Hoile bi ketia toh Doctor T.O. la trophy moi khan win kura time te kiman khushi paise. Hoile bi moi khan tai khan ke support kuri na nakore. Ekta ground bi moi khan di kena ase na nai? Public leaders khan ekbar bhabna kuri sabi. Moi tu etu organization la ase, moi tu etu la leaders ase koina moi khan la bacha khan trophy ana time te khushi pra anise. Hoile bi apni pra tai khan ke ena trophy jitibo karne, apni pra tai khan ke bacha khan ke ena age jabo karne kam kurise na kura nai? Apni pra, moi pra, etu moi khan bhabna kuribo. Etia, ketia Mon local ground la kotha koa time te, poila poila pra etu cholai kena ahi ase. Aji kun etu organizing team ase, apni khan ke target kuri ase naki koina bhabna nokuribi. Hoile bi poila poila bi ekta ground hi thaka pra sob tate hi pura, ajikali toh hosa bi mela ahi ase, hoile bi poila pra mela mili na thakise. Hoile bi ajikali toh Mon te bi ekta Konyak Heritage Village koina tate bonai kena ase. To moi aru request kuri mon hoa toh, dangor manu khan ke, public leader khan ke, etia toh shadi hobi, mela hobi, ki ki stall khan, etu expo khan hobi, ki ki khan hobi, etu khan toh Heritage Bosti te ena loile keneka ase? Aru ekta ground thaka toh, maintenance, administration, aro NGOs khan, moikhan sob mili kena, aro etu ground toh khali football ekla nohoi na, kinara kinara bi polabole, exercise kuribole, nohoile tate moikhan etu basketball court bi dikhi ase. Enika alag alag khan facilities khan enika dishe koise koile toh, moikhan bacha khan toh khali Doctor T.O. nohoi toh, aro bi bishi moikhan ke naam khushi kuri dibole la din ahabole ase. Etu karne aji moi share kuri di ase. Etia tak moikhan eku kam kura nai. Etia tak bacha khan para iman naam kamai anishe hoile bi moikhan khushi pabole laga nohoi. Moikhan eku kura nai, moi la bhabna hisab te. Moikhan eku support kura nai. Aji para Doctor T.O. Trophy ana toh moikhan especially Mon district karne bi, Mon district la manu khan karne bi ekta blessing nishina bhabna kurina, hosa bi moikhan tai khan ke support kurise koile toh kiman age jabo na koina moikhan bhabna kuribo karne khali Mon district ekla nohoi, sob Nagaland alag alag district te bi etu la situation hi thakibo. Hoile bi games and sports line te bi moikhan public khan sob para support kurina moikhan la bacha khan ke facilities dise koise koile toh age te jabo de koina. Aro kuntu etu local ground, Mon local ground especially, tate ena construction khan kura, ki ki khan kura, shadi khan tate host kura toh moi request kuru mon howa toh etu toh moikhan change kurile keneka ase. Aro etu toh alag jaga te, like etia koa nishina Konyak Heritage jaga te loi jai kena, ena Konyak Heritage nishina tate phale moikhan loi jai kena, ground toh moikhan maintenance kurina rakhile kina hobo na koina, apni khan opinions bi lobole mon hobo, etu share kuri di ase. Koa time te moi galti thakishe koile moike maaf kuri dibi, aro apni khan correction kuri dibi. Aro lobole kotha ase koise koile toh moikhan sob discuss kurina, moikhan la future bacha khan karne moikhan kam kuribo de koina, VAC Voice Against Corruption para etu kotha apni khan ke share kuri dia ase. Kuntu sabole pari ase, sob manu ke thank you all.